Hello, let's practice in Polish language. Today we will learn how to ask your name. Okay. Two way the people are usually asked to someone like Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? What is your name? Jak się nazywasz? Then you will say Nazywam się Joel. Nazywam się Joel. Then another way to ask your name, jak masz na imię? Jak masz na imię? Jak masz na imię? Then you will say, mam na imię Joel. Mam na imię Joel. Say again with me, like a first. Jak się nazywasz? Nazywam się Joel. Jak masz na imię? Mam na imię Joel. Let's practice again. Like a faster. Jak się nazywasz? Nazywam się Joel. Jak masz na imię? Mam na imię Joel. Then you can say Ate mean अपना नाम की Ate. Then you can say nice to meet you. Nice to meet you is Miumi ciao poznasz. Miumi ciao poznasz. Say again. Miumi ciao poznasz. Okay, see you with another word. Na razie.